Auni yang ma bita amena nyada de sama. Anga kongomru kolen jelen pasi ani shefan dingili ambo luta. Anga kongomru amba damne na le de shini folo. Ita farawuli ka bwa kande sabula nafa chaman badi bi faraina. A shine nyuma amena sense. Kongomru de bi kabako da shi birindilika. An rebe ba doni shi beka birindi. Nyado ba foku bi komasi ka nyambla doni. Ambe shefan jijeman doni faraka. Shefan jijeman fana bi nyada deme aka sama kosebe. Nyada mana ni sababu dobi nonona. Ami nono kuyari fitini nyakili mbonyangu kala. Kasoroka nyami ni dabonyo anasa. Ni maski minglantola flani ma koroba bisika ke wa. Demiseni bulambulani fana bisika ke. Stabula koma oere nyabala. Abe ifen gere oyi. Porodishimiki dingeli tala wa. Akayi no tashima kosebe. Anyamine nyuma nywana anyeda ukoli njelin pasi. Ama anyeda ode kude. Ame soroka na aka anyeda la. Koma oere nyabala. Ne fari chinyeni dudoni ni yo imbului. Tashi ni bala. Na sorola kutashi bi yoro tola. Ifando fe. Kutashi kele duka kabako doka. Ibise ka mu yoro la. Iba amase ala. Miniti duru bonyango. Ibi soroka to ala ka jala. Miniti tan duru bonyango doron. Ibisi ngata kutindo. Niji wolo hoi. Ni maski minglantola fleni. Ibise ka ki nyada la shien fila bonyango. Wa atobi se ka marafirigo konnana. Abikile damadoke. Koma were nyabala aya nyada ukuka je pasi. Au kambe.